Hare Krishna, welcome all for our Saturday weekly Bhagavatam class. So we are in the second canto and the third chapter of the second canto. Verse number 16 and now we are starting with verse number 17. So very important shlokas. So most important shloka is the shloka which we are going to take. Ayur harti vai pumsa udyan astam cha yanasau. तस्य रते यत् क्षणो नीतः उत्तम श्लोके वार्तयः. Can anyone read the translation, please? Both by rising and by setting, the sun decreases the duration of life of everyone, except one who utilizes the time by discussing topics of all good personality of Godhead. Yes. So, आयुर हरति वै पुंसा. क्या आयु को क्या हरण मतलब basically the literal word means kidnap, but you can't use the word kidnap here. Here is harati matlab it is taking away with every raising of the sun and setting of the sun, matlab with every day. जैसे आयुर हरति वै पुंसम उद्यान अस्तम. उद्यान means raising of the sun and अस्तम मतलब सूर्यास्त हो जाता है. उद्यान अस्तम चे यान असो तस्य रथे यत् क्षणो नीतः उत्तम श्लोके वार्तयः. Now what does this mean? Tasya, of one whose glories of the Lord, except for one who does not speak about the glories of the Lord, उत्तम श्लोकया, he is referred to as उत्तम श्लोका. श्लोक का मतलब क्या है? Verses. Through verses what do? You praise someone. He is the best to be praised. शिव जी का भी वर्सेस है, गणेश जी का भी वर्सेस है, हर देवी देवता का वर्सेस है. But who is the best? Is Lord Vishnu, Krishna, Rama, whatever you call it. Uttama shloke vartayaha, who has been given the actual highest position. So, what is Shukdev Goswami trying to tell Parikshit Maharaj this? What is Parikshit Maharaj? What is Shukdev Goswami trying to tell Parikshit Maharaj? Best utilization of taking speaking glories of God. No, not just that. Here he is saying, for one who does not indulge in even little bit of spiritual activity, whoever is only into materialistic life, बस क्या खाना है, क्या घूमना है, क्या एंजॉय करना है, भोगना है, उसी में जो लिप्त है, उस व्यक्ति के लिए मतलब for him he is losing life. Ayu jai, his life is going. Life is going in the sense it is being wasted. It is a chance. Human birth is a chance. Again and again repeating the same thing, but sorry to say, still we are not convinced. That is why we have to repeat. That is, a human birth is a chance to go back to God. जहां से हम आए हैं वहां पे वापस जाने के लिए एक सुनहरा मौका है, बट हम लोग उसको बार बार हर जन्म में उसको लूज करते आए हैं. और लूज करने का कारण क्या है? व्हाट इज द रीजन? व्हाट इज द पर्पस? Sense gratification. Actually, where does sense gratification actually come? Desires कहाँ से आती है? Mind में कहाँ से आती है? I'm going to very basic, okay? No high funda technology. I'm going for the basic. Except the body and not the soul is Panchindriya. Prabhu, let's say tomorrow Sunday morning, you will be going via क्या है वो आपका मोरबी के वहाँ से जा रहे हो, and you get the smell of पापड़ा जलेबी बना रहे हैं, आँख देख रहे हैं, नाक सूंघ रहा है. I think you have to stop it. It's giving a disturbing sound. Stop. So, as soon as you are getting the smell, how do you know it is papada?
Senses being information. I explained in yesterday's class. Still you all don't remember. So very good, you're right. You already eaten earlier, so you already have that thing. That impression is there in your mind. आपके दिमाग में वो बैठा हुआ है. It is, you are immediately collecting data. जैसे नाक ने वो स्मेल किया, पहले प्रीवियस एक्सपीरियंस इमीडिएटली ट्रिगर्स. अरे हाँ यार, ये तो मेनी टाइम्स हम लोग स्मेल आने के बाद कौन सा है, किसका सब्जी का है स्मेल, वी स्टार्ट सर्चिंग अवर डेटा बैंक. ये कौन सा है, बेसन का सब्जी है, ये सब्जी है, वो सब्जी है, ये छीरा कोई छौंक रहा है, कोई गरम मसाला बना रहा है ना, समवेयर द हाउस, समवेयर यू गोइंग. In fact, I gave an example yesterday. I was going in the auto to Santa Cruz, and on the way there was a nice bakery. Quite a lot of people were there. I didn't see that, but I could get the smell of pav bhaji. Nice tasty pav bhaji smell I got. How did I remember it? How did I know it is pav bhaji? Because I eaten it earlier. This is what is called as vasana. Vasana is nothing else but previously enjoyed data. And in search of that data, by desires come, those data create. आज कई ऐसे बैठे रहते हैं, अच्छा चलो वहाँ जाके आज उधर का कुछ इडली सांभर खा के आते हैं, या उस होटल में जाके कुछ मिसल खा के आते हैं. What it is? I'm just giving a vague example. Why does the desire, very desire come in the mind? Because you have previously enjoyed that. And वो data आपके दिमाग में वापस collect होता है, oh, let me enjoy that. And the minute that data comes, then series of action starts. Then your leg starts moving. Our mind also registers the undesirable events and all. So what is that called? That is curiosity. Jigyasa. Now you go, like for example, I'll tell you. Okay, I'll modify. Let's say I have not gone, let's say Andaman. You have gone. You come and start describing me. Prabhuji, I had went there, I did snorkeling, I did skydiving, scuba diving, and what is that water thing? What is that? Oh, they push you down. Bungee jumping. Don't worry, that's all free in hell. So everything they are doing. So I did all that. A soul or a mind who is not focused on God, for that mind who is always hunting for more pleasure. Why today we are seeing, so to say, on data, we are having an increased number of extramarital affairs. Every second day or data you see, everyone is having extramarital affair. What is the special fun you get in that? What fun you get technically in a marital affair? What is that you are searching? Extramarital affair. Though it is so much of expensive, it is so much of risky, and it is, it is against the rules and shastra. तो आप क्यों कर रहे हो? This is curious mind. Pramati balvat dridam. This is obstinate. You go and tell a child. You just go and tell them, I am going out, don't jump on the sofa. You go. The child may have not jumped on the sofa. बोला है ना, अब कूदूंगा ही कूदूंगा. This is the nature of the mind. That's why Krishna says, Chanchalami mana Krishna, Pramati balva dridam. Man chanchal hai. And unless until one doesn't anchor it on God, it will be loitering everywhere. Yeah. Prabhuji, what I'm asking is, like our mind also registers undesirable events, like undesirable smell. किसी का मतलब ऐसा smell अच्छा नहीं है. So that is also registered in our mind. The minute you come to know that's dirty smell, I have to reject it, or I don't have to go near it. So what would that be called? Like desirable would be called vasana, but what would be undesirable for it? Undesirable, you don't keep on desiring it. You anytime in the morning, do you get up and you desire for an undesirable thing? No, of course not.
So where is your mind dwelling? On things which has only experienced enjoyment or pleasure. It doesn't dwell on things which does not dwell pleasure. Let's say, you go to a nice restaurant, you are eating a thali. Out of the thali, let's say he has given 6 sabjis. Out of the 2 you don't like. Are you going to, is your mind or your tongue is going to focus on those 2 which you don't like, or rather on the 4 which you like? That is why the mind always says, let's do the best bargain. Let's do the best bargain. Okay, इसके लिए हम लोग कई बार होटल में गए, पैसा बहुत ले लिया, अभी बहुत खाऊंगा मैं, like it's a foolish attitude, but people have got that. He has created loss to me, I'll create his loss. I'll drink a lot of water or drink a lot of juices or this and that. We are in the force in the mindset of extracting whatever has been taken from us. So basically, vasanas are one of the root cause of your problem. Vasana से क्या होता है? Previously enjoyed, not enjoyed, heard, सुना है, भले enjoy नहीं किया, enjoy करना है. New desires. Desires and new desires are 2 different categories altogether. Desire is for a desire which you already previously enjoyed, and a new desire is which you want to enjoy. You heard about it, you collected data about it. The same thing happens in a satsang. Satsang gives you data about what you should actually enjoy. And what is that to be enjoyed? It is the connection with your Supreme God. भगवान के साथ जोड़ने का जो ज्ञान है वो सत्संग में मिले और कहीं नहीं मिलता. शास्त्र वही दे रहा है, और शास्त्र आपको ये भी बार बार क्या बोलता है, स्टॉपिंग यू, इज टेलिंग यू बाबा मत कर, डोंट इंडल्ज इन दीज थिंग्स. They are again and again and again, Shastra has been saying, be it be Mahabharata, be it be Ramayana, be it be Bhagavad Gita, Bhagavatam, name it. Every scripture only warns you against slipping down towards that. In fact, आचार्यगण बहुत अच्छा कहते हैं, लोभ जो है ना वो सतोगुण में होता है. लोभ सतोगुण में होता है, रजोगुण में कामना होती है. Now you say, what is the difference between lobh and kamana? What is the difference? लोभ is wanting more and more. हाँ. मेरे उससे भी ज़्यादा चाहिए. हाँ. And कामना is not more. I have कामना अच्छी भी हो सकती है. कामना कोई चीज़ की कामना है. ना. Enjoy करना. कामना is to enjoy from the भोगा. लोभा means what I am having उससे भी थोड़ा ज़्यादा. That comes in सतोगुण. रजोगुण में कामना, only desires. You see a very rich man, someone on the level of Ambani's and all that, उसके अंदर भी कामना रहती, मुझे और चाहिए, और 10 फैक्ट्री करो. अरे है तेरे पास 100 फैक्ट्री, नहीं और 10 फैक्ट्री चाहिए. That is कामना. एंड तमोगुण में गुस्सा. एंड लोभ जो है ना वो सबसे खतरनाक है. सतोगुण में भी लोभ होता है. I'll tell you one, important fact you all must be not be knowing, most of you. आपका जयपुर के पास एक गांव है, बशी गांव. वहां पे एक डिस्ट्रिक्ट है, वो जिला है. वहां पे एक नरसिंहदेव है, इतने बड़े नरसिंहदेव शिला है. मैंने देखा नहीं, बट आचार्य से सुना है. तो वो जो शिला है वो नरसिंहदेव का शिला है, और वहां पे एक बाबा जी उसका सेवा करते थे. एंड अकिंचन भाई है बाबा जी, मतलब कुछ बटोरना नहीं, कोई दे दिया तो ठीक है, कोई ना कोई गांव वाला कुछ रोटी दे दिया, कोई सब्जी दे दिया, खा लिया, बस सिंपल. पहले बाबा बनना अच्छा था. क्या है, सब लोग रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करते थे. अब बाबा बन गए तो भूखा मरना पड़ेगा, कि कोई बिना प्याज लहसुन का खाता ही नहीं. नॉनवेज के फिर खाता नहीं है. पहले गांव वाले दे यूज्ड टू फॉलो रूल्स. नाउ नोवेयर, गांव हो शहर हो, रूल्स तोड़ने में जो आनंद आता है ना, वो रूल्स फॉलो करने में तो बिल्कुल आनंद नहीं, और आपको उल्टा बेवकूफ बोलेंगे. ठीक, नेवरदलेस दिस बाबा जी यूज्ड टू सर्व इन द टेम्पल, स्मॉल टेम्पल. एंड पहले मैं कुछ 200 साल 100-150 साल पहले की बात बता रहा हूँ.
So they used to come, sadhus used to travel in groups from one place to another. तो समझो कहीं साधु आ गए, 100-150 साधु आ गए उस जमाने में। 100-150 साधु वॉज नॉट अ बिग डील। 50 तो आराम से, तो 50 के ऊपर आ गए ना, तो सीधा बाबा जी जाके नरसिंह देव को बोलेंगे, लो आ गए तुम्हारे बच्चे, लो आ गए तुम्हारे मेहमान, अभी संभालो उनको। मेरे पास कहाँ से, मेरे पास कुछ दाल चावल रोटी तो है नहीं तुम्हारे मेहमान को खिलाने के लिए, तो तुम बंदोबस्त करो, मैं तो अपना कमंडल उठा के चला जाऊंगा, मेरे को मत बोलना। इमीडिएटली दैट्स शालिग्राम शिला इज स्टिल देयर, ओके, दैट नरसिंहदेव इज देयर। उसके मुंह से सोने का सिक्का यूज्ड टू फॉल, सोने का सिक्का यूज्ड टू फॉल, और उस सोने का सिक्का को वो गांव में जाके बेच के उसमें से जो भी आटा दाल चावल दाल जो भी चाहिए सब सामग्री लाके सब 50-100 जो भी आए सबको जिमाओ, मस्त खिला पिला करो। अब नहीं निकलता, क्यों है वो शिला है, क्यों? बस आप वो तरह का भक्ति और उस तरह का नॉट से श्रद्धा नहीं है। भगवान used to give because he was really uncontent. Worst, still worst. All about बाके बिहारी, फेवरेट ना, धक्कम धुक्की खा के लोग जाते हैं। बाके बिहारी used to give gold, you know that? बाके बिहारी का सिस्टम था, बाके बिहारी मंदिर का सिस्टम था, I'm not talking about 100 years before, maybe little more। तो वहां पे सिस्टम ये था कि रोज बाके बिहारी सब सुबह मंगला आरती में खुलता था ना, 7 सिक्के देते थे सोने के, 7 कॉइन्स उनके चरणों से बाहर गिरते थे। तो वो 7 सिक्के लेके जाके आगरा के मार्केट में जाके, वो तभी मथुरा में कुछ था ही, इधर वृंदावन में तो कुछ था ही नहीं, तो मेन मार्केट मथुरा आगरा में था, आगरा से जाके उस दिन का। बट सिस्टम क्या था, जो आया है पैसा उसका उस दिन 56 भोग बनाओ, खत्म करो, 1 रुपया नहीं बचाओ। यू शुड नॉट सेव अ सिंगल पेनी। तो उसका पूरा पैसे का वो लोग खरीदते थे, और रात को दिन भर 56 भोग बनाया, भगवान को खिलाया, भक्तों को खिलाया, खत्म। नेक्स्ट डे वापस मंगला आरती को पट खोला, वापस 7 सोने के सिक्के, फिक्स था, सिक्का भी फिक्स था। बाकी मेरी का मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा कोई अनजान शहर या अनजान गांव का नहीं बात कर रहा। एंड में जब लोभ आया, सदगुण में लोभ आता है कि व्हाई शुड आई गिव दिस टू द मार्केट। पकड़ते हैं लोग तो है, कोई ना कोई यजमान को पकड़ेंगे, उनसे स्पॉन्सर करवा के ले लेंगे। कई इंस्टीट्यूट्स करते हैं ना ऐसा कई इंस्टीट्यूट्स करते हैं ऐसा, स्पॉन्सर करवा के ले लेते हैं, और इस सोने का सिक्का उस दिन से बाकी बिहारी ने बंद कर दिया। नो जोक्स, जाके पता कर लेना अगर मेरी बात खोट लगे तो। मिनट द so called panda or whatever you call it, they said, why should we give this gold coins, we will keep it for ourselves and we will get the money from the devotees, and उसमें से 56 भोग करेंगे, तो भगवान ने भी देना। But that time what was the focus of the pujari or the गोसाई जी, whatever you call it, उनका क्या था? भगवान की सेवा। We don't want to loot you, whatever you give we will give it to your people. We can't generate funds, but once they said now we will start generating funds and we will put your fund in the pocket, Lord also showed, भाई मैं त्रिभंगी हूं भाई, तुम टेढ़ा तो मैं 3 टाइम ज्यादा टेढ़ा हूं। You are 1 time टेढ़ा, I am त्रिभंगी। This is how बाकी बिहारी story I am telling you, not a story, it's a fact। तुलसीदास जी says, जिसके गले में लोभ का फांसा ना हो ना, फांस मतलब द नूस टाइड टू लोभा, ही इज एज गुड एज नारायण। तो नारायण को भी लोभ नहीं है, ही इज ऑल सैटिस्फाइड, ही डजंट डिजायर, ही डजंट डिजायर एनीथिंग। मेरे को कोई जरूरत नहीं है, हमको मांगता तो आई विल हेल्प यू, बट आई एम नॉट गोइंग, आई डोंट नीड एनीथिंग फ्रॉम यू। वेयर एज
जिसके गले में लोभ हो, भले वो क्यों ना पंडित क्यों ना हो, गोसाई क्यों ना हो, मठाधीश क्यों ना हो, वो जन्म मृत्यु के चक्कर से नहीं बाहर निकल सकता. द डे यू आर आउट विथ लोभा, zero lobha, even in the name of the institute, even in the name of the samaj, whatever you call it, you cannot get out of the cycle of birth and death. If you want to get out of the cycle of birth and death, first get out of lobha. जब तक लोभ में अटके हो, repeated cycle guaranteed. तो that is why it is said, वे लोभ के चक्कर में कभी मत करना. एंड ये लोभ कब आता है? ये भी वासना से ही आता है. मैं अगर मेरे पास ज्यादा रहेगा तो मैं ज्यादा भोग पाऊंगा, क्योंकि आपने थोड़ा भोगा, आपने थोड़ा भोग लिया तो फिर ज्यादा भोगने का इच्छा होता है. ज्यादा भोगने का इच्छा हुआ तो फिर इट पुट्स यू इन ए विशियस साइकिल. Even it is said in a Satuguni person, if he says, sorry to say again, many times it is said, ये दान करो तो इससे ये पुण्य मिलेगा, ये दान करो तो इससे ये पुण्य मिलेगा. That is also comes under lobha. That also comes under lobha. कुछ उद्धार नहीं होगा तुम्हारा. This when you do this donation, आपका ये होगा, आपका स्वर्ग मिलेगा या आपका वैकुंठ. लाभ, लोभ मतलब क्या? यू डिजायर, नो, यू डिजायर टू गो टू वैकुंठा, यू डिजायर टू गो टू गोलोका, यू डिजायर टू गो टू साके धाम, वॉट एवर यू डिजायर. व्हेन देयर इज डिजायर, गॉड सेज डिजायर फ्री पर्सन ओनली इज अलाउड हियर. भाई उसका भी डिजायर नहीं रखना है. व्हाट टू टॉक अबाउट वर्ल्डली डिजायर, छोड़ो, वर्ल्डली तो दूर, नंबर ही नहीं लगेगा आपका. तो even in spiritual platform you cannot have desire for going back to Godhead. What are you, why are you chanting? I want to go back to Godhead. Sorry, khatam. I am chanting because it's my duty to chant. As a soul, I am supposed to chant. I am not saying don't chant. You have to chant. You must chant. But don't chant with a lobha. लोभ के साथ चैंट मत करो. क्यों कर? नहीं बोला है, प्रभु जी ने बोला है, ये चैंट करूंगा तो back to Godhead. Yes, in initial lectures it is said, but then if you continue that, you are a big fool. It is like a chocolate has to be given to a small child initially. Initially something to attract the child has to be done. Something has to be done to attract the child. Oh, you do chant this, you will get sing. पुण्य, अगर कोई पुण्य के लिए कोई भी काम करता है, यहां तक कि कोई धाम में जाता है कि मेरा पुण्य होगा, यू आर इन डिजास्टर. If someone desires that I'll go to धाम, चित्रकूट धाम जाऊंगा, वृंदावन जाऊंगा, क्यों? वहां जाने से मेरा पुण्य होगा, वहां जाके दान करने से पुण्य होगा. दैट इज ऑल्सो लोभा. करो, एवरीथिंग हैज टू बी डन बिकॉज व्हाई? शास्त्र सेज आई एम डूइंग इट. यू हैव टू जस्ट डू इट बिकॉज शास्त्र इज गाइडिंग अस. यू डू इट एज अ ड्यूटी rather than doing it as an incentive. The day you comes as an incentive in your life, you are a dead duck. You are going to be perennially in the cycle of birth and death. You will never think about getting out. The reason is desire. फिर आप में और अंबानी में क्या फर्क रहेगा? You desire for punyas, you desire for ये दान दूंगा तो मेरा ये हो जाएगा, ये करूंगा तो ये हो जाएगा. और अंबानी बोलता है मैं ये करूंगा तो मैं और 100 करोड़ का, 500 करोड़, 5000 करोड़ का फैक्ट्री डालता हूं, मेरा कुछ ये हो जाएगा, उस मतलब मेरा भी फायदा होगा. तो एंड में घुमा फिरा के व्हाट्स द डिफरेंस? ओनली द कैटेगरी इज डिफरेंट. स्पिरिचुअल, मटेरियल might be for incentive initial stage. If someone says okay please do it, fine. But then अगर उसको all in all समझ के बैठ गए, ये all in all, sorry to say I just now saw one video one day before, I think on Thursday I saw this video.
अभी जो एकादशी आ रही है ना, उसका वीडियो आया. Be careful when you post such videos. Think 200 times before you post. The video clearly said someone was wearing garland and clean shaven, ekdam, what to say, model bhakt. Model bhakt. Very nicely wearing kurta and all. And then he's saying, this coming Ekadashi will give you so much, nice, so powerful. Even if you, whatever material desires you have, it will get fulfilled. मैं बोला ये तो बराबर जो आचार्य ने सिखाया उसका विरुद्ध प्रचार कर रहा है. देन आप डीटी के लिए दान कीजिए, भगवान के डीटी के लिए दान कीजिए. आप जो भी दान पुण्य करेंगे, गौ माता के लिए, मंदिर के लिए, इसके लिए, उसके लिए, सबसे आपको पुण्य का बरसात हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा. इज दिस द पर्पस ऑफ एकादशी? पहला चीज तो यू हैव टू टीच देम टू डू शट योर माउथ. टाई द माउथ इज द बिगेस्ट चैलेंज. वो तो कुछ बोल ही नहीं रहे. एकादशी में क्या करना है? आप एकादशी पालन करो और दान दो. मैं बोला धाम के जो पुजारी है, पांडा लोग है, वो लोग भी वही कर रहे हैं. इस धाम में आया पैसा दो, इस धाम में आया पैसा दो. अरे बाबा ठीक है, दान हैज इट्स महत्व. इट इज इन शास्त्र लिखा हुआ है, There's no doubt about it. But दान का महत्व ऐसा नहीं कि आप उसको पर लोभ करते रहो. And I'll get this, I'll get that. So what to talk about Rajogun and Tamogun? Satogun itself is a big trap. Big trap. उसमें भी आप फंस सकते. So so next time when you check the video twice, then you put. फायदे से भक्ति नहीं किया जाता. भक्ति इसके लिए कर रहे हैं कि हम भगवान के अंश हैं और अंश को पूर्ण का पूजा या पूर्ण का साथ जुड़ने का प्रयास करना चाहिए. एज अ फ्रैगमेंटल पार्ट ऑफ द लॉर्ड, आवर जॉब इज टू गेट कनेक्टेड विद द सुप्रीम रादर देन ट्राइंग टू एक्सट्रैक्ट थ्रू दिस प्रोसेस व्हाट आई कैन एक्सट्रैक्ट. What can I extract? That means what? It's like, tomorrow Ambani diverting a new segment, spiritual segment business. What if he does that? Is it not? Then what's wrong in that? That's what many institutes are doing today. Spiritualized business. No, that's wrong. Anywhere you do it, it's wrong. Not acceptable. Because not acceptable in the sense, yes, the institute may run very nicely, but the purpose of your going back to Godhead will be fully destroyed. Secondly, आयु. What is the term आयु meant here? आयु शब्द का अर्थ क्या है? Layman's language में आप बता दो. Duration of life. Okay. Something more intellectual or understanding, scripturally understanding. Human birth is very uncertain. So ठीक है, वो तो समझ गया. Here I am asking you the word आयु. आयु का मतलब Probably the precious time. that's not the answer which I am looking out for. Okay, you are all close but not correct. Time given for to connect to God and improve yourself. Okay, to an extent, yes, you are right. Someone can expand on that also. टाइम गिवन, जो समय मिला है भगवान के लिए जो समय मिला है उसको वेस्ट करो. chance. वो है चांस. From the point of realization, जो क्षण में आपको रियलाइजेशन मिला, आयु उससे शुरू होती है. आयु जन्म से शुरू नहीं हो रही है. तुलसीदास जी का जन्म से कभी राम भक्त नहीं थे जब तक बीबी से फटकार नहीं खाए. जानते थे, ऐसे नहीं कि जाना, वो विप्र कुल के थे, ब्राह्मण कुल के थे, ज्ञान था, बट फिर भी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ था. जब तक बीबी से फटकार नहीं पाए तब तक ट्रांसफॉर्मेशन नहीं आया. बट द मिनट यू रियलाइज, यस,
Now my goal is very clear. Now my purpose is very clear. From there till your death is what is Ayu. What is lost is lost. Anyhow, you can't do any change in that. Ayu triggers, that is your birth. Your actual birth is considered to be the time when you get, you might get it at the age of 50. Someone may get it at the age of 5 or 7. Some may get it at the age of 50. Some at the age of 25, 30. That may vary. Each one's lifespan is different. Realization is different. Or understanding is different. Is समय से I am convinced that I have to do devotion service. So from that time till the time you are going to die, or rather you are going to be totally not functioning. You may live for another 5 years in coma, last 5 years in coma, but it's of no use. ये 5 साल या 10 साल या 20 साल जो भी किसके पास जो है, उस समय में जो भक्ति किया उसमें क्या करना है, उत्तम के वार्ता, उसके बारे में ही बात करना है और उसके बारे में ही सुनना है. That is using your आयु perfectly, your lifetime perfectly. Otherwise, now if you go and ask one kid, rather many of us, including myself, in my youth or in my childhood, I was not aware of this seriousness of this. Though I broke any regulative principles, though I am coming from a Brahminical background, I used to follow the rules and regulations, do the so-called ritualistic things. But it never opened my eyes towards liberation, to understanding the Supreme and all that things. So from that point you have to understand your Ayu starts. Till the time when your body is totally non-functional. Becomes totally non-functional as far as the physical body is concerned. The soul is going to exist. If the soul doesn't exist, it cannot go back to liberation also. How can you get liberation? Not just the law of karma. Even liberation is possible only when there is a soul. For the body there is no liberation. There is only burning, creamy, bhasma या wheat. 3 ही डेस्टिनेशन है शरीर का. या तो जलाओगे, या तो दफनाओगे, या तो चिल कौवे जानवर आपके शरीर को खाएंगे. तो क्रीमी, भस्म या बीट, ये 3 ही है उसका डेस्टिनेशन. सो 4th डेस्टिनेशन है ही नहीं, लिबरेशन है ही नहीं. Liberation is only for the soul. So that is why when Lord says everyone is losing Ayu. Still worse are those who have realized it but still wasting their life. उनसे बड़ा बेवकूफ इस दुनिया में कोई नहीं है. He is the biggest fool because he knows. I know what is good for me. But still if you do what is not good for you or what is bad for you, is it right? Is it going to really fructify? Grow you something sensible? No. So before you lose your entire duration of life, by each day by trickling. That's why earlier days there used to be a nice representation of a clock by a sand clock. सर्र करके दाना गिर रहा है एंड like 3 minutes 2 minutes का एक हम लोग घर पे रखते थे, खिलौना बन के रखते थे. सो टाइमर जैसा 3 मिनट का टाइम में गेम्स में स्पेशली वो टाइमर रहता था. इट्स टू बी ए फैसिनेशन थिंग. So what does that actually represent? Like the grains of sand slipping away from your hand, valuable time is going back. Time is a resource. I have already explained this in the seminars. That time is a resource. Use it sensibly. I never say use it sparingly, because anyhow if you don't use or don't use or you don't use, time is anyhow going to slip out of your hand. No, I will not use today's night. I will hold it. You can't hold the night. Time is going to slip. So you can't hold it. Only thing is, it's a resource. Like money is a resource. Health is a resource. Your food is a resource. If you don't have food, you can't keep healthy. If you don't have money, you can't buy your basic needs also.
If you don't have a good health itself is a resource. नहीं तो मालूम पड़ा जिंदगी भर आप डॉक्टर के पास और like a kidney patient goes to a dialysis every week or every second day goes for a dialysis. What a life he is having. Forget about the money, it's a torture. So it is a resource. So here also Lord is saying the same thing. Sukadeva Goswami is saying the same thing. Ayu is a resource. Each day and night it is slipping from your hands. You can't hold it. You can only use it. And उसको use कर रहे हो तो sensibly use करो. Otherwise you are losing something valuable. And the next verse is still more pinching. Actually, there is a set of 3 verses where Shukadeva Goswami is actually झापड़ मार रहे हैं, slapping us. Do the trees don't live? वो भी जी रहे हैं. बरगद का पेड़ कितना 100 साल 150 साल रहता है. 100 साल तो आराम से रहता है कोई भी बरगद का पेड़. So trees don't live. Do the bellows of the blacksmith don't beat? अभी तो बहुत कम हो गया. पहले हम लोग जब छोटे थे तो हुआ करता था ना, the bellow used to be there, so blow. So bellow of the blacksmith not beat. All around us do the beasts not eat and discharge semen? All animals are eating and all animals are indulging in only 3 things. Eating, sleeping, mating and depending. तो ये 4 चीज में तो वो लोग इंडल्ज कर ही रहे हैं. तो उसमें नवा क्या है? What's so new about it? I just now said, time is anyhow going to go. The same time, the tree is also standing. Summer, winter, rainy, whatever the season may be, it is standing. The bellow of the blacksmith is also going on beating and beating and beating. The father beats, the father dies, the son beats, the son dies, the grandson beats. It is going on. There is no difference. What is the next verse? Men who are like dogs, hogs, camels and asses. Praise those men who never listen to the transcendental pastimes of Lord Krishna and the deliverer from evil. Men who are like hogs, dogs. मतलब एक्चुअली गाली दी है. सुखदेव गोस्वामी इज गिविंग, बढ़िया गाली दे रहे हैं. बीटवराह, उष्ट्रह, खरेर. I mean, how it is? Kharer means asses, donkeys. Ushtra means camel. Veetavara means village hog who eats stool. जो गांव का सुअर बोलते हैं ना, धर्मेंद्र वाला डायलॉग. तो ये सुखदेव गोस्वामी तभी दे दिया डायलॉग. हाँ, तो all these praise those men, even those animals who are of no use. Even those animals praise men who never who never listen to the transcendental. Praise to those men who never listen to the transcendental pastimes of Krishna, the deliverer of the evil. So they are the only class of people who can never indulge in such activities. And they are all considered to be in this category. Those who do not listen to the praises of the Lord are considered to be in that category. One who has not listened to the message about the prowess and marvelous acts of the personality of Godhead and has not sung or chanted loudly the worthy songs about the Lord is to be considered to possess ear holes like that of a snake and tongue like that of a frog. What is the tongue of a frog speciality क्या है? They catch the flies. हाँ, बट उसका और एक स्पेशलिटी है. हाँ, उल्टा है. It is ulta. It is not like ours. That tongue comes out like this. It lays a tongue. It's got a sticky substance. जैसे वो इंसेक्ट बैठा नहीं रोल करके
अंदर ले लेते हैं, फिर उसको खा जाएगा. तो that's why he is saying the tongue who don't chant the name of the Lord, who don't sing the, भगवान का नाम गुणगान नहीं गाता है, वो जीभा कैसा है, मेंढक के जीभा की तरह है, बस उल्टा. उसके लिए वो ट्रांट्रा करना पड़ेगा. दैट इज फ्रॉम द नो, कमिंग फ्रॉम द थ्रोट. देयर इज नो वॉइस बॉक्स, इट कैन नॉट स्पीक. कुत्ता अलग अलग स्ट्राइक, बिकॉज कुत्ते का जीवा इज लाइक ए इंसान का जीवा, बट ओनली स्पेसिफिकली फ्रॉग हैज गॉट ए रिवर्स टंग. इट गॉट अ रिवर्स टंग. रिमेंबर, फॉरगॉटन, साइंस में पढ़ाया, रिमेंबर ना. हाँ, द रॉन्ग, व्हाई, सी हाउ शास्त्र इज सो पर्टिकुलर. It has never taken any animal reference which is having a normal tongue. It is only picking, perfectly picking up only an animal which has got a reverse tongue. Then, of course, before that, जो कान भगवान का नाम नहीं सुनता है, हरि गुण नहीं गाता है, कीर्तन नहीं सुनता है, कि भगवान का कथा के बारे में नहीं सुनता है, उस कान को क्या कहा गया? स्नेक होल्स. दैट इज ऑल्सो होल, दिस इज ऑल्सो होल. बट जब तक इसमें कुछ लिया नहीं तो उसमें से स्नेक बाहर आता है. देखा है ना, पिक्चरों में तो देखा है, वीडियो में देखा हो, स्नेक कम्स आउट ऑफ स्नेक होल. इट्स टेरिफाइंग. बट दीज ईयर्स आर ऑल्सो लाइक दैट. वन मोर वर्स इज वेरी नाइस. द अपर पोर्शन ऑफ द बॉडी, though covered with silk turban, crowned with silk turban, is only a heavy burden if not bowed down before the personality of Godhead, who can award mukti. And the hands, though decorated with glittering bangles, are like those of a dead man if not engaged in the service of the personality of Godhead Hari. What does this say further? say, जो व्यक्ति जिसका सर पे टर्बन है, अच्छा सिल्कन फेटा बांधा है, सब बांधा है, मगर या मुकुट डाला है, मगर जो भगवान के सामने न झुक. व्हाट इज दैट? इट नॉट बाउड बिफोर द नॉट इज ओनली ए हैवी बर्डन ऑन द हेड. It is a heavy burden on the head that you are not removing it and bowing down at the feet of the Lord. And the hands which are decorated with nice bangles. But किसके हाथ में वो? एक डेड बॉडी के हाथ में. क्यों? वो हाथ कभी भगवान के सामने जोड़े. Now further description. The eyes which do not look at the symbolic representation of the personality of Godhead Vishnu. Here Prabhupada is writing Vishnu. Many people don't understand that. And they have a different approach of fighting, argument. Okay. The eyes which do not look at the symbolic representation of the personality of Godhead Vishnu, his form, name, quality, etc., are like those printed on the plumes of a peacock. Peacock feather पे आंखें होती हैं, वैसी है वो आंखें जो भगवान को नहीं देखती. वो आंखें कुछ काम का है? They are like dead. They have got beautiful eyes. The peacock feather has got a beautiful eye, but is it of any use? Because that is not being used to see the Lord. भगवान को देखने के लिए उसको इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो वो डेकोरेटिव है. तो आपकी आंखें भी बहुत खूबसूरत रहेंगी, डेकोरेटिव रहेंगी, मगर क्या फायदा? उसने कभी भगवान को देखा है. एंड द लेग्स विच डू नॉट मूव टू द होली प्लेसेस, जो धाम नहीं जाते हैं. यात्रा कमेटी सुन लेना अच्छी तरह से, यह आप लोगों के लिए जो आप लोग कर रहे हो, अच्छा काम कर रहे हो. कम से कम लोगों को धाम तक लेके जा रहे हो ना. यू आर यूजिंग द लेग्स टू कम टू यात्रा. वेरी नाइस वर्क. The legs which do not move to the holy places where the Lord is remembered are considered to be like tree trunks. If these legs are only going to US and Dubai, आजकल दुबई जा नहीं सकते हैं, but going to nice beautiful cities
nice places, but they don't go to Dham. They are like tree trunks. Jade hai, jad hai. Where are these trees rooted to? Materialistic enjoyment. If we don't use our legs to go to the Dham, then we are wasting our human birth. These are all in continuation with that one shloka. आयुर हरति वै पुंसन. उस एक श्लोका का ये पूरा अंडरस्टैंडिंग है कि भाई आपकी आयु नहीं, आपका शरीर का एक एक भाग आप वेस्ट कर रहे हो. फर्स्ट इज आयु. जिस समय आपको पता चला कि भगवान ही सब कुछ है, मुझे भगवान को प्राप्त करना है, आई हैव टू रीच टू द लोटस फीट ऑफ द लॉर्ड एंड आई हैव टू अटेन हिम. फ्रॉम दैट मोमेंट till the moment your body becomes zero, you are wasting your life if you are not using that life for praising the Lord. Then he is coming individually, part by part. The ears which do not listen, they are like snake holes. The tongue which does not sing the glories of the Lord is like frog's tongue. Then a head which does not bow is like a burden. Those turban and your crowns are a burden. Then hands which do not fold in front of the Lord, no pray. They are very nicely decorated. They are like dead bodies, hands. And here is saying the eyes which do not look at the Supreme Personality of Godhead. They are like eyes of peacock eyes. The peacock feather में जो eyes है वैसा ही है. And the legs which do not walk to the धाम are like tree trunks. बाकी पूरा दुनिया में किधर भी जाना है घूम के आ जाओ, but still it is of no use. The person who is not at any time received the dust of the lotus feet of the Lord's pure devotees upon his head is certainly a dead body. जो बंदे ने शुद्ध भक्तों का चरण रज नहीं प्राप्त किया, he is good as. पर यहाँ पे किधर भी सुखदेव गोस्वामी ने लोभ का बात नहीं किया. इसमें तुम्हारा पुण्य बढ़ेगा, चैरिटी करोगे, अच्छा पैसा नहीं दे सकते, ये नहीं कर सकते, पैसा देके कर लो. धाम जाना तो जाना है, नहीं आपको नहीं जाना है ना. वेरी नाइस. हाँ आजाद है. हाँ यहाँ से कर लो, यहाँ से कर लो. आप बस स्क्रीन पे हाथ लगाओ. हाँ, दैट्स अ वेरी नाइस सॉन्ग. इफ यू वांट यू शुड लिसन टू इट. जेनेसिस का एक सॉन्ग है. It's from the Catholic Problem Church. It's one of my favorite songs in my college time. I still listen. Okay, it's beautiful. All of you note it and listen to this song. Jesus, He knows me. The name of the song is Jesus, He knows me. Very hit song of our era. Very hit song. And Phil Collins is one of the singer. Genesis group ka Phil Collins was there. And that whole song is actually opening, or rather disclosing the secret of this Christian missionaries. Sorry to say, any institute or missionary finally lands up in this mess. Lands up in this mess. There the song he says, you don't know whom I met last night, and don't worry, Jesus talks to me. Jesus told me, I can relieve your sins. You just touch the TV screen. I will touch the screen here. I will touch the camera screen. You touch the TV screen, and I will remove your sins. You pay me the money. You just pay me the money. Please watch that song. It really, I'm not joking. Or rather, Priya, I would request you to put it in the group so that others can understand. At least those personally, send it to personally who have attended this class. You should listen to this. And it shows that this is not just आज ये संस्थान सब गलत काम नहीं कर रहे हैं. उस जमाने से यूएस में ये हो रहा था. It's happening in US in those days. And he is saying, don't believe in God, just believe in me. He goes to an extent to say in that song, the lyrics is beautiful. Don't believe in God, just believe in me. Because Jesus who knows me, He knows me, He knows I am right. I've been talking to Jesus all my life. The song is there. I've been talking to Jesus all my life. So Jesus, He knows me, He knows I am right. It's a beautiful song. And it shows this is how
people make buck, make their money, make their livelihood. But such people, for billions and trillions of lifetimes, life birth, cannot get out of the cycle of birth and death. They will be internally stuck. यहाँ पे हम बोल रहे हैं जो पुण्य का लोभ करता है, भगवान के पास जाने का लोभ करता है, वो ही जन्म मृत्यु के चक्कर से नहीं निकलता है. तो ऐसे व्यक्ति निकलने वाले हैं क्या? There's no chance. So the devotee upon the head is certainly a dead body, and the person who never experiences the aroma of the tulsi leaves from the lotus feet of the Lord is also a dead body, although सांस ले रहे फिर भी मरे हुए की जैसे. You know, I'll just conclude today's session with one important understanding. You know, we devotees also have, when we hear from other people, you know, some desires pop up. Come, someone else, I went to this hotel, I went to this place, I went to this nice, you know, कुछ अच्छे जगह पे, अच्छे country में घूम के आया. And by the grace of God, you are also well, you know, संपन्न हो आप जाने के लिए. But still, what is the problem? Why do you get this desire? Saturday इधर भी आ जाते हो, मुंडी भी हिला के जाते हो, फिर भी वहां जाके ये डिजायर क्यों आता है? Tell me. But they are better preachers than us. That means what? They are better preachers than me. That's what the base calculation is. Tell. No. It's not awesome. A hybrid of both. Okay, something more. We are still considering ourselves as the body and We are still in the bodily conscious of life. We have never come out of it. We can never come out of it also. Because the body all three times requires food, water, comfort, AC, you know, car, whatever it is. All basics which we require. But as long as those basics are not applied for finally achieving the Lord, these basics become demand, wants and luxuries. Secondly, the most important thing, we are carried away by those people. Please don't make noise. We are carried away by those people. The reason is, kahin na kahin, yes, vasana is there, desire is there, and everything is there. Above all, there is still a, you know, what do you say, a doubt. There's still a doubt existing. Might be, you know, I walk in both the boats. I travel in both the boats. मैं ये भी मतलब ब्रिस्टो में खाते खाते भी मैं बैक टू गॉडहेड क्यों ना जाऊं? मैं यू नो एक स्कैंडिनेवियन ट्रिप करते करते व्हाई कांट आई गो बैक टू गॉडहेड? व्हाई कांट आई गो फॉर अ क्रूज टू सम कंट्री एंड देन आई गो बैक टू गॉडहेड? This is the dvand which each and every one who is having this knowledge still fights in his mind. This war, this conflict is going on in the mind कि कुछ कोई time है, that sincere, you know, that rocket, you know, missile type, drone type भक्ति में end में कर लूँगा, अब थोड़ा कर लेता हूँ, थोड़ा bodily enjoyment कर लेता हूँ. These are the small traps for one to achieve the actual goal of life. Actual goal of life is going back to Godhead. And this goal को पाते पाते बीच में इतना traps. This is like a snake and ladder game. कौन सा सांप कब कौन सा सांप आके काटेगा? And CD is like your endeavor in devotion. They are like staircase. सांप सीढ़ी में होता है ना, staircase भी आता है कभी कभी, सर्र करके 3 लाइन ऊपर आ गया, बाजू में बैठा रहते he is sitting, क्योंकि वहाँ पहुँचते ही ना, अभी मैं पहुँच गया हूँ, now I know life is cake walk, but
द मिनट आप नो वो फेमस ऐड है ना, नजर हटी दुर्घटना घटी, भक्ति में सबसे ज्यादा है ये। थोड़ा भी आपका फोकस इधर उधर गया, यू आर गॉन फॉर अ सो नजर मत हटाना, भक्ति पे फोकस रखना। With this, I would like to close today's class.